Menu kita hari ini ikan dingkes tuh, yang udah dibersihkan. Ikan dingkes dibersihkan, terus kita tumis. Bumbunya mau merah mau putih, lada putih. Terus kita masukkan air. Wah. Setelah sedikit mendidih atau mendidih, kita masukkan ikan. Ini ikan singgang namanya. Tuh. Ikan singgang. Masukkan. Setelah itu kita masukkan ajinomoto sedikit, garam, Royco, masuk Royco ayam, sedikit merica biar tak hamis. Tuh, udah selesai nih, mendidih dah.